قال المؤلف الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلنا إلى الحكمة 35، حيث قال رحمه الله تعالى: أصل كل معصية وغفلة وشهوة الرضا عن النفس. Dhinèng asalla sabbhân-sabbhân ma'siyat, wa ghaflah, bân asalla sabbhân-sabbhân kaloppa'an, wa syahwah, bân asalla sabbhân-sabbhân norottè syahwat nafso, hawa nafso. Ar-ridha 'anin nafsi panèka ridha dhâri nafsona. Aromasa abâ'eng molja. Narèma dâ' kaajâgân nafso. I'jabu nafsih, bân saterrossa. Sakabbhiyânna ma'siyat sombherrâ, sakabbhiyânna kaloppa'an sombherrâ, sakabbhiyânna syahwat sombherrâ ka'dinto ar-ridha 'anin nafs. Sabhâligghâ, wa aslu kulli tha'ah, bân dhinèng asalla, pondasina sabbhân-sabbhân kalakowan ta'at, wa yaqadhah bân sadar, wa iffah bân iffah ajâgâ abâ'. Adamur ridha panèka tadâ'na ridha mingka dhâri sampèyan, anha dhâri ka'dissa nafso. Wa la an tashaba jahilan, bân yaktè dhinèng kodhu akanca pasèra sampèyan, jahilan dâ' ka orèng sè bhudhu, la yardha sè ta' ridha pasèra ka'dissa jahil, an nafsihi dhâri abâ'na èngghi jahil, khairun panèka lebbi bhâghus, laka èkaandi' sampèyan, min an tashaba aliman, dhâri kodhu abhârengngè pasèra sampèyan, aliman dâ' ka orèng sè alèm, tapè rèng alèm ghellâ' yardha ridha pasèra rèng alèm, an nafsihi dhâri nafsona èngghi alim. Fa ayyu ilmin li alimin, maka dhinèng ka'dimma-ka'dimma èlmo, li alimin èkaandi' orèng alèm, yardha sè ridha pasèra rèng alèm an nafsihi dhâri abâ'na ghi. Èlmo nga' napa sè amanfaata mon bâdâ orèng ka'dinto ridha ka abâ'? Wa ayyu jahlin bân dhinèng ka'dimma-ka'dimma kabhudhuwân sè mamodorot, yakni li jahilin èkaandi' orèng sè bhudhu, la yardha sè ta' ridha pasèra èngghi jahil an nafsihi dhâri nafsona èngghi al-jahil. Entah sanapa kalè dân kaulâ akantha masalah bab al-kiyan otabâ komponen-komponen sè bâdâ è dâlem manossa ka'dinto bâdâ lèma', bân sombher sadhâjâ kajhubâ'ân ka'dinto dhâri nafso. Saitan ka'dinto syai'un kharijiyun, parkara sè bâdâ neng è lowar ghudhâ'ânna ta' kowat. Inna kaidasy syaitani kana dha'ifa. Ghudhâ'ânna saitan nèka bhunten ta' kowat. Kèng saitan ta' kèra toman berhenti sampè' matè. Pagghun aghudhâ pas. Coman maksodda bânnè andi' artèyan saitan nèka ghudhâ'ânna lo' apangaruh, bhunten. Coman bâdâ sè cè' rajâna èngghi ka'dinto pangarona nafso. Lafal nafsun ca'na lambâ' è dâlem bhâsa Arab ka'dinto acem-macem. Bâdâ sè èkoca' nafsun ka'dinto ar-ruh. Kharajat nafsuhu. Napa maksodda kharajat nafsuhu? Kalowar errohna. Nafsuhu ay ruhuhu. Bâdâ nafsun ka'dinto ma'nana dârâ. È dâlem kètab, mon è dâlem fikih èkoca'aghi, "Ma la nafsa lahu sa'ilun." Hèwan sè tadâ', la nafsa ay la dama lahu, èngghi ka'dissa'. Hèwan sa'ilun panèka aghili. Hèwan sè ta' aghili dârâna nalèkana èpatè'è, èkombi, anu bân laèn sè kadhi cekcek, termasuk ma la nafsa lahu sa'ilun. Ay la dama lahu sa'ilun. Dhâddhi ma'na nafsun ay sa'ilun. Damun, damun. Sè nomer tello' di antarana ma'nana nafsun èngghi ka'dinto dzatihi. Contona orèng, "Ana ma'ahu fi nafsil fasli." Engko' bân jârèya sèttong kellas, sakellas. Èkoca' nafsil fasli. "Ma'aka ahad?" "La, ana li nafsi," atau "ala nafsi." "Ana li nafsi." Engko' kadhibi'. Engko' kadhibi'. Dzat, engko' kadhibi'. Ala kulli hal. Tapè sè èkamaksod bânnè ka'dinto sè èmaksod nafsu ka'dinto. Sè èmaksod nafsu, dhâbuna ulama, la'allahu abâli dâ' ka pa-ponapa sè èdhâbuwâghi ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innan nafsa la ammaratun bisu." Sèfat hayawaniyah sè anyabâbbhâghi kaulâ bân panjhennengngan eppas padâ bân hèwan è dâlem bânnya' titik. Terro odi'â nyaman. Kaulâ bân sampèyan manabi kaodi'ân ka'dinto pon la ta' ngangghuy kasih sayang. Mon la kaodi'ân ka'dinto sè kowat ka'dinto narkam kasakènè'an, sè pamarènta la mola dâ' kasakènè', maka ka'dinto èkoca'aghi hukum rimba. Anapa mè' èkoca' hukum rimba? Rimba ka'dinto otan sè cè' rajâna. Sèra sè palèng kellar, ka'iyâ sè èkatako'è. Maka singa èkoca' raja hutan. Karna singa ka'dinto palèng kellar, palèng èkatako'è. Aumannya palèng ngèdhing muam dâri buru ka kabbhi sè laèn. Anapa? Hukum rimba. Bânnè adâ' aturan, adâ' kasih sayang sè lebbi kowat bân laèn samacemma. Nafsu sè ka'dinto. Terro dhâddhiyâ sè palèng rajâ. Ta' endâ' adâ' nafsu ka'dinto carètana makala. Coman manabi bâdâ orèng makala, berarti nafsona sè èpakala bi' orèng ka'dinto. Nafsona èpakala. Al-Imam Al-Ghazali è dâlem kètab acarèta'aghi carètana ketika nafsu ka'dinto ècipta'aghi pertama kali, marè èpadhâddhi nafsu la kala èpadhâddhi saka'dinto. Angko luar biasa. Maka la taghdhab ka'dinto ajaran dâri Ghustè Kanjeng Nabi kaangghuy jhâ' pegghel sè èkamaksod nahan dâ' ka nafsu. Marè èdhâddhiyâghi, ètanya'aghi sareng ajunan Allah, "Man ana, sapa sèngko' nafsu?" Ana-ana, ghulâ-ghulâ, sampèyan-sampèyan. Mè' pas cuek, lo' peduli, tetep sakarep dhibi'. Akhirnya sabâ' ka dâlem naraka 1000 taon, èangka' polè, "Man ana?" "Ana, ana, anta." Sabâ' ka naraka sè lebbi panas, full panassa. Ternyata èangka' polè, pagghun. Sabâ' ka sè palèng akhèr panassa, kèng selama 1000 taon sè salanjutta ka'dinto, nèka lo' èberri' kakanan sama sekali. Lo' èberri' dhâ'ârân sama sekali. Napa sè èkaterro bi' nafsu ka'dinto, èpatadâ' sakalè. Lo' èparèng. Maka bân èbâta', Pak, langsung ngoca', "Allahumma anta rabbi wa ana abduk." Ya Allah, abdhina ka'dinto kabulâna ajunan bân ajunan Pangèran. Sakabbhiyânna onèng Allahur Rabb. Coman ka'dinto ghâmbhârân dâ' remma nafsu ka'dinto cengkella luar biasa. Dâ' remma nafsu cengkella luar biasa. "Innan nafsa la ammaratun bisu." Nafsu nèka bânnè amirun bisu. Tapè ammarah. Sampèyan onèng, amirun isim fa'il sè anyoro. Ammarah sighat mubalaghah. Bânnè sakalèyan du kalè, ta' bu-ambu, ammaratun bisu. Ngajhâk dâ' ka kajhubâ'ân. Ngajhâk sombong, ngajhâk iri atè, nèka dâri nafsu. Ngajhâk pegghel, nèka dâri nafsu. Ngakan malolo ta' bu-ambu. Èkoca' kompol kebbo. Orèng lakè', orèng binè' along-polong, saporana pas sampè' alako zina bân laèn samacemma, èkoca' istilah ghi kompol kebbo. Akhirnya ta' ètemmo bârâ' tèmor, maksud. Nèka nafsu. Nèka jhughân bâgiyân dâri nafsu. Carana nahan dâ' ka nafsu, ya ma'syarasy syabab. "Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Nyarèyaghi sè halal. Nyarèyaghi sè halal, jhâ' bi' talebbi bân laèn samacemma. "Fa in lam yastati' fa alaihi bisiyam fa innahu lahu." Dhâddhi ta' èberri'i kakanan nèka bâgiyân dhâri anahan nafsona abâ'. Ta' èberri'i kakanan, orèng ka'dinto jhân bânnya' ngakan, bi' lebbi ko' embe' bân laèn samacemma, anga' kabbhi ka bhâdhân terro binèya tok. Lo' èberri'. Jhâ' nya'-bânnya' sarè mè rowa, pentol bhârâng. Ngakan dhi'-dhiddhi'. Aèng bânnya'. Ta' wang-lowang. Yâ, ta' masalah, bagus. Jhâ' bâktona atapa sampèyan. Bâktona sampèyan neng è pondhuk nèka, bâktona ngajhi, bâktona adu'a. Mangkèn tantoèpon ibadah-ibadah. Bânnya' adu'a. Sampèyan nèka pertaruhan. Pènta kabbhi, makè binè pènta kèya ka Allah. Dâ' budi abdhina mon ambu, pannowaghi binè, iyâ bânnè pas kèng sè padâ bân Syahrini, malarat mon mati. Nyarè binè sè semma' dâ' Ghustè Allah, sè èdhâbuwaghi sareng ajunan Rasulullah sallam, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Fa' nasabiha, hasabiha, jamaliha, fadfar bidzatid din taribat yadak. Nèka sè èkamaksod. Fadfar bidzatid din taribat yadak. Samangkèn kan na'-kana' nèka dijuruskan, dâ', aduh, adâ' parkara neng jhubâ' mangkèn raddhin ka kabbhi. Karena semua media nèka terro maraddhin orèng ka kabbhi. Sè la-kala juwâlân palèng paju nèka, mon. Juwâlân palèng paju. Sampèyan mon orèng manossa nèka èn-laèn. Ta' onèng ghulâ rèng Madhurâ. Mon rèng Arab terros polempong. Rèng Eropa terros ros-koros. Lambâ' rèng Romawi dot-jendot. Laèn-laèn. Sapa sè orèng sè palèng raddhin? Sè jendot ghulâ. Cara Eropa samangkèn nèka seksi ngapa? Karè tolèng. Ana jhâlân samampai kocan, ècapo' angèn. Jadi itu dibentuk. Kong-langkong orang Korea, ajhuwâlâ sabun ka Indonesia, ro. Ya koca', whiting. Pamotè, ya. Sè ajhuwâl, rèng Eropa bânnya' sè ta' endâ' ka whitening, ka whitening, whitening, lo' ètarèma. Arab, cèng la raddhin, la. Rèng-rèng Afrika bân laèn samacem. Dhâddhi dibentuk pèkkèran kali. Antara juwâlân. Kan itu bagian dari nafsu. Syahwat, bâ'-abâ'ân kan biyasana ngèdingnga nafsu nèka kan karo terro binèya. Iyâ bânnè kassa', nafsu nèka termasuk pegghel. Nafsu ka'dinto termasuk ta' endâ' akan cèdhâ' ka orèng laèn. Bisa congka' abâ', maksud. Congka'. Nèka bagian dari nafsu. Termasuk terro ngebbhusna malolo, nafsu. Termasuk terro maso' video malolo, nafsu. Terro negghu' mic malolo, mon abâ' sè ta' negghu' mic, pas cora' ghing-ghing, aduh, adâ' engko'. Berarti engko' la ta' èjhâng-onjhâng rè la toro'. Termasuk dari nafsu. Bagian dari nafsu kabbhi. Terro molja neng è matana orèng. Riya, sum'ah, itu bagian dari nafsu. Maka jarak entar ka kanèka kabbhi nèka ancamanna urusan amal ta' ètarèma. Manabi la ako-lako karena kèng terro alem, ya Allah, ka'dinto ta' ètarèma. Ini bagian dari nafsu. Orèng takabbur, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min khardalin min kibr, minal kibr," dari rasa sombong. Bân laèn samacem. Maka aslu kulli ma'siyah, dhâsar, sabâb sakabbhiyânna kama'siyatan. Dhâbuna Al-Imam Al-Ghazali, dhâbuwâghi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza tazawwajal 'abdu," mon bâdâ rèng lakè' ka'dinto èngghi tamaso' rèng binè', tapè sè bânnya' sè maksod nèka rèng lakè'. "Idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fin nisfil baqi." Sombherra ma'siyat ka'dinto duwâ', tabu' bân bâbâna tabu'. Orèng ka'dinto tabu'. Napa sè èkaterro tabu'? Makan. Kor la odi' engko' satèya. Arapa cè' mèskèn? Empan cè' mèskèn. Kor la odi' la. Ta' arapa. Ko' gherrâng cèthagghâ ta' arapa. Sè penting malè bâdâ cèn-accèn dhiddhi' daripada wah nganyar ka kabbhi arassaè. La cokop rè-sarè anu. Iyâ korang kana'. Engko' orèng malolo engko' matè. Ko' ajâm la li sakalè. Ko' ajâm, ko' orèng sati, sati, anu, ta' bu-ambu, sè èkaterro kabbhi. Nèka nafsu nèka, pon. Jhân kata, jhân kata, terros. Nafsu. Ngakan sè nyaman, sakèrana ta' osa ko-lako rowa. Ngabos rowa la. Abos nenneng ta' santai. Nasè', anu bânnè semacam. Nafsu, ghi nafsu. Terros, marè tabu', terros man-nyaman, terros nèka, terros nèka, terros nèka kabbhi, marè tekkanè, ongghâ ka attas. Mon la kennyangan marè, roma. Roma terro nga' istana la. Terro dhâddhi bos. Marè bos marè, ghi' ta' marè, binè kodhu bânnya'. Terros nèka, pon, ajhâlân, ajhâlân. Walaupun ca'na lambâ' ta' sakabbhiyânna ka'dinto bâgiyân dhâri nafsu, tapè rata-rata mesthè dhâri nafsu. Kong bâdâ orèng ka'dinto aghâbây roma èngghi kor pajhâ' padâ rowa mèrawa ghâllu èparajâ. Arapa mè' parajâ kèng niyat asokkor dâ' Ghustè Allah laghi' mon bâdâ onjhângan malè anu. Kan nèka niyatta laèn. Mellè mobil arapa, engko' rejekkè alhamdulillah, ya Allah, engko' andi' tabungan ya 50 miliar, seumpama. 50 miliar andi' tabungan. Ya terro mobil, engko' terro mobil sè rajâ sakalè, malè èkoca' kè asokkor engko' nyèndhâ'â Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sèttong sa'at. Sayyidina Ali, sampèyan ngènom aèng sè cellep, apa aèng sè anga'? Aèng sè cellep. Loh, mè' ta' zuhud sakalè sampèyan. Kan engko' mon ngakan, mon ngènom dhâri aèng sè cellep, engko' pan asokkor, pas sokkor min shamimi qalbi. Alhamdulillah. Nyaman nonggu pan la agama jân. Anjân ta' sesuai. Dhâddhi, tor kadhâng orèng ka'dinto kan saka'dinto. Coma, setiap detik kaulâ bân panjhennengngan ako-lako ka'dinto, bâgiyânna nafsu nèka noro' tok. Dhâddhi, perrangnga orèng bân nafsu nèka bân arè è dâlem niyatta. Maka sè èolatè sareng ajunan Allah, ka'dinto, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsadikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Sakowat napa kaulâ bân panjhennengngan mamilah antara ajhâghân nafsu bân ajhâghân kaangghuy ngamri ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anapa mè' saka'dinto? Tako' kaulâ bân panjhennengngan su'udzon dâ' ka orèng laèn, pan bâdâ orèng soghi, adhu, ka nafsona èkabbhiyâghi. Setiap akandhâ kajhubâ'ân ka'dinto untuk introspeksi diri. Setiap akandhâ kabhâghusân kaangghuy ahusnudzon dâ' ka orèng laèn. Nèka maksodda. Mon bâdâ katerrangan kètab, oh, dhunnya, riya, anu, bân laèn samacemma, bânnè kaangghuy dituduhkan kepada orang lain. Arowa sè riya, arowa sè sum'ah, arowa sè nafsona ètoro'. Nèka sala. Ketika Anda menunjuk tangan, jhâ' empat mengarah pada diri sendiri. Bânnè kaangghuy nuduh orèng, kaangghuy jangan-jangan engko' riya. Jangan-jangan engko' jiyâ kèng noro'è nafsu. Jangan-jangan bân laèn samacem. Dhâddhi ngono.